Aḍris-agi-nni yura-t Dda Lmulud, yeffeɣ-d, nekkini ɣriɣ-t deg yiwen wedlis, deg tektabt, yeffeɣ-d les années 90, Culture savante, culture vécue. D yiwen l'échange, neɣ umbaddal akkagi n tektiwin i yexdem netta d John Pellegrini, ihedder-as ɣef uzemmur, win yesteqsay-it-id d acu n ttejra n tmurt-ik, aṭas n tɣawsiwin ɣef i d-yesteqsay. Gar yisteqsiyen-agi-nni, yesteqsay-it-id ɣef wacu n ttejra neɣ aseklu i iḥemmel Dda Lmulud. Yerra-yas Dda Lmulud ɣef uzemmur. S trumit yecbeḥ, s teqbaylit neɛreḍ-it-id ad nawi ccbaḥa-nnes s teqbaylit. Yenna-as Dda Lmulud, ma teslem dagi, amek i ten-ihedder, ihedder-as i John Pellegrini, qui est européen, netta d Awrupi. Yenna-as aseklu n tmurt-iw nekkini d tazemmurt. Ar ɣur-neɣ tazemmurt mačči kan d ttejra, neḥseb-it d aɛeggal n wexxam. Tazemmurt ur terfid ara tuyat-is d tqucac-is deg tegnawt am isekla-nwen yerwan aman, isekla n Iṛupiyen. Ifurkan-ines d iḥercawanen, mcubbaken, myeɛṣaren, s yicelmi-ines iṭerḍqen, yeɛṣan, yettcqirriwen tignaw n tmurt-nneɣ, ideg di kra n wussan kan, agris d qerrif ttaǧǧan amkan i uɣammac n unebdu yessergagayen lqaɛa. S tezmert-agi i d-tezger tzemmurt timiḍa neɣ leqrun d iseggasen. Tidri n kra n tzemrin fkant anzi ar tnicca ɣer yeẓra n wasif seg taɣert. Cfant i umezruy, walant irgazen d tlawin, lejdud-nneɣ d ibabaten-nneɣ mi d-lulen, ḥeḍrent mi ddren, u ḥeznent asmi mmuten, u cfant mi baddrent tsutwin. Yettkemmil ɣef uzemmur toujours. Kra deg tzemrin-nneɣ nettak-asent ismawen amzun d timdukkal n wul, imi llment u ksant amzun d ustu yeẓḍan ɣer lfuruḥ-nneɣ. Amzun d icuḍaḍ n ubernus yettṣṣren tuyat-nneɣ. Ticki acengu, ticki aɛdaw yebɣa ad aɣ-d-iḥaz, ad aɣ-yesru neɣ ad aɣ-yesnuɣni, d tizemrin-nneɣ i d-yekkat d timezwura. Imi yeẓra ahat deg-sent i kkaten wulawen-nneɣ, mi tent-iḥuz ad d-mmiren idammen-nneɣ. Tazemmurt am nekni tḥemmel lfuruḥ lqayen, wid d-igemmun s wul deg wul. Am nekni ur tḥemmil ara sshala d wetɛeddi. Ula d iɛeggalen, ula d iɛeqqayen-is teggar-iten-id deg tegrest, deg tegnit ideg asemmiḍ yettawi maqu i ttjur nniḍen. Deg tegrest neɣ deg ccetwa, i ttazzalen yergazen d tlawin ad d-leqḍen lɣella-s deg ugefran, isemmiḍen, aqerrif d ideflawen. Akken ad awḍen ɣer-sent iwiziwen, tewwi-d ad zegren isaffen yeskefkufen deg tegrest, wid iḥemmlen, wid yettawin ifurkan, iblaḍen d yimdanen. Xas akken, werǧin ten-yeḥbis kra. Yal tikkelt mi ara sen-d-siwlent tzemrin-nsen. Xas akken werǧin tent-iḥbis kra, yal tikkelt mi ara d-siwlent tzemrin-nsen. Alqaḍ uzemmur d tissulya. Ulac acu izemren ad yeḥbes amsedrar ticki yeṭṭef isuḍaf ad iger iman-is deg tqeffaft n welqaḍ uzemmur. Aktayen n tmeɣra n uzemmur i ddreɣ deg temẓi-w, i s-yenna Dda Lmulud, ur seffḍen ara deg wallaɣ-iw arma d asmi ara ddun d wussan n tudert-iw. Mulud Mɛemmri. Voilà. Tanemmirt tameqqrant.